Pini nelitum ladak la isi Nilip Rubber Producer Society inauguration mang 1 tarik, June 1 tarik si centrally inauguration along nerkep adim. Bonsitame ladak abang Nilip, specifically la Chokihola area abang ke ladak pi hem noi kim ham ne kachini atum dolang. Lasi pini abang nelitum la members bang throkkep ne do lapen members ang kave atum aphan nelitum phalo. Ladak kopisi ale doji, kopisi klemponji, lahai alam pini chingki chethanponlo. Lasi ladak abang nelitum abang rubber aphik si enponji. Rubber aphik enponpo, dak masi koipo, ladak masi sheet ta bonaipo, dak masi la aputhak la company atum masi jorponpo pusi nelitum laso amei along pini nelitum lahai aputhak alam chingki chethanponlo. Tangchet po. Apak the the lo lasi. Dak angsong pen ador man nangtum dak ador belek achiselam do. Ador mane nelitum abang ke laso nelitum abang Tripura rate abang si damji. Lasi Tripura rate ko-an ma ladak. The rat atum dak nangjorlo pulote alanglitum ke rubber aphik vatdet pen hem alanglitum a-sheet ta kenangsot avedetpo. Lapen theng ta kenangsot avedetpo. Athe alanglitum arni along ta te nangnelo. Pen rubber tame alanglitum un nangnelo. Apot ladak abang nelitum ta sub charges doji. Athe nelitum ta current a-bill alam do, staff alam do, a-sheet kenamji alam do. Lasi sub charges doji tame rat atum dak vang pote alanglitum ale longponji pusi nelitum mathapon.